Jæjari, það er stutt í brottu til Moskvu, hvernig hérna, leggst þetta í þig? Bara mjög vel, mjög vel. Ég búin að hafa góðar æfingar og erum á frábæra æfingasvæði og með gott hótel og frábært yfir, þannig að þetta getur gerir betra. Hver er verið svona áhersla verið á æfingunum í þessari viku? Það er náttúrulega bara fínbúsa það sem við erum góður í. Ég held að það sé langmikilvægast. Við erum hér að því að við, hvernig við spilum og hversu hvað skipla við höfum og hversu við erum duglegir og svo höfum við inn á milli frábæra leikmenn sem geta breytt leikjum, þannig að það er bara fínbúsa þessi litlu details. Hvernig svona leik áttu vona á laugardaginn? Erfitt að segja, en við erum að mæta náttúrulega frábæra lið, skemmtilegu fótboltaliði sem hafa klárlega veikleika, en eru frábæri fram á við, þannig að við verðum að stúdra það nógu vel og nýta okkur þeirra veikleika. Og þú náttúrulega verið svona vinstri bakvörður númer eitt í gegnum árin og svona Hörður Björgvin náttúrulega búin að standa sig ágætlega. Hvernig svona, áttu vona því að þú styrkleika þínu muni nýtast betur á móti Argentínu? Ég ekkert pælt þannig að sé því en eins og ég sagt áður það var að ég mæti öllansverkmi sem ég fer í að ég ætla að fara að spila. Svo er það bara undir þjálfarann komið hvernig hann velur. Hafa hausinn í lagi er náttúrulega nummer 1, 2 og 3 og vera klár og tilbúin þegar kallið kemur hvort það sé að hoppa inn eða hvort þú startir þannig að þetta er bara undir þjálfum komið. Hvernig hefur eitthvað ágjör af fyrirliðanum okkar, Aron Einari, hvort að hann verði 100% á laugardaginn? Nei, engar ágjör, það er ennþá, hvað, 3 dagar í þetta og hann lítur vel út, hann er fitt þannig að ég hef ekki ágjör að líkamlega ástandar hans en ég ætla ekki að segja neitt núna, þannig að hann var náttúrulega með okkur fullur æfingu í gær og náði nú ekki sóla með hann leit vel út. Hvernig hefur svona tíminn verið hérna í Gelendzvík í þessari viku? Nóg að gera á milli æfinga? Já, það er bara búið að vera mjög næs. Það passa svo sólin, hún er lúmst, búið að vera smá vindur hérna en samt alveg ríkalegur hiti. En við höfum góða afþreyingu. Hvað hafið þið verið að gera? Við erum með borðtennis og við erum með pílukast og svo tölvuleiki fyrir nördana, þannig að Þú eitthvað í því? Já, maður er svona aðeins að koma inn í það. Hvað er þetta að spila helst? ég er nú verið að rústa Birki Má í NBA reyndar, svona inn á milli og svo er maður aðeins að koma inn í þetta Fortnite dæmi. Hvernig gengur það? Já, mjög illa. Skelfilegur ís. Takk fyrir þetta, gangi vel.